Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamdama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, keperendigem tindalan na. Day by day, and with each passing moment, strength I find to meet my trials here. Trusting in my Father's wise bestowment, I've no cause for worry or for fear. He whose arm is kind beyond all measure, gives unto each day what he expects. Loving thee is part of pain and pleasure, mingling joy with peace and rest. The protection of his cherished treasure is a charge that on himself he laid. As your days, your strength shall be in measure. This the pledge to me you made. Help me then in every tribulation,
Ay bag oras yu gagayam, dahiti man ti pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III. Manipod dito istasyon ti radio KOGH 94.3 FM dito yung Los Angeles. Kumabkablaw man na ti programa Timek Tinamnama. Sapay kumatanda kay dita nga nakasagana manen nga umawat kada iti sasao ni Apo Dios. Ket ita, agkararag tayo. Diyos mi ang managayat unay, anyan nga nagimbag o Apo. Iti paragadal mi manen kadagiti na santuan asasaom. Ikararag mi dagiti amin nga kamaan. Pampamilya sa dinuman na paset ti lubong makakaabutan ti broadcast ti Timek Tinamnama. Agyamang kami launay Apo kadaka na sumibsibay ken mangidaldalan mangipapaay dagiti kasapulan mi itinaldawaldaw. O Apo gyaman kami dandani ka nagsubli. Tapno may mon alaen dagiti kukwam anak mo lalaki ken babae. Nagururay tinabayagen ket agyaman kami Apo. Daypan na kami to ti maysa nga lugar nga daragsak. Talna ken namay kadwa mi ni Apo mi nga Jesus. Bendisyon dagiti amin agdengeg ti daytoy nga kanito. Agyaman kami tinasantuan ng Espiritu nga manglukat kadagiti puspuso ken panunod mi. Agsipot na dinawat mi da, tinapateg, anagan na po Jesus. Amen. Adalan tayo ti daytoy kanito. No kasano ti isusurot tayo kani Apo Jesus. No kuna ti tao nga isu Kristiyano. Masapul garud nga ibagbagana nga isu ket nakasagana nga makikalaysa sumurot kani Kristo. Kastamet no napudno ka iti ayan ayat mo ti ararmo mo no nabayagan ngar arapaapon nga asawaen. Ket no napudno ka, ket makitam nga da kayo, ket nasayaat ti panagtunos yu, agkin namayet kayo, itinasantuan nga panagtipon, addan to ti urnos, ket nabalegin to, ti panagbanag yu adwa. Kastamet ti panaki kalaysa tayo kini Apo Jesus. May tunos tayo dagiti bambanag nga paganurutan sagudayen tinasantuan nga surat nga panakipagna nga wanto pulos dagiti banag nga mangisyasi dagiti banbanag nga hamuntong awaten dagiti maaramid nga pagtakdaram tapno nabaligi dayta nga kalaysa with a relasyon. Makipada ti panakay kalaysa iti kalaysa anatawan ti panagasawa iti kalaysa ti Dios kastamet ken ni Kristo. Ti agkuna agtalinayad ken kuana kuna ti nasanto nga Biblia. Rebeng namut ti magnakas iti panagnanay iti. Nalawag nga ibagana dayta kakabsat ti umunang Juan 2 versikulo 6. Rebeng na kuna na dito. Rebeng namut ti magna akas panagna ni Apo Jesus. Bueno kakabsat panagbiag, panagtulad ken Kristo nga rod, panagtulad iti inaldaw-aldaw a kababalin ti Kristiyano. Dayta kumatigalat. Tapno mayan ninaw ken mayasping ti kababalin ni Apo Jesus. Kadagiti panagbiag tayo. Nakasagana kakadi nga sumurot ken kuana.
o ayaten adumdumgek dahito yung programa. Di mo na nga saludsod nga kahit tayman nga ilawlaw kasano ka di ti panagna idinik Kristo. No kayat tayo nga amerisan ken amuen akas kunaen ti kapitulo 15 iti Juan versikulo 10 kastamet iti panangbasa tayo ti Juan 17 versikulo 4 ti panagna ni Apo Isus. Akas ibaga ti nasantuan no surat nagtulnog dagiti bilbilin ni Amana. Isu nga no kayat tayo met ti sumurot ken makipagna ken ni Apo Isus. Masapul nga agtulnog tayo kakapsat. Anga dayjay galad ti kinasukir. Sugar nga kunana no ayatenda kanya. Tungpalan niyo dagiti bilbilin ko. Idi inayaban na dagiti adalan. Kastamet kakapsat. Idi kunana sumurot kay kanya, follow me. Oh. Yung ti saludsod anya iti imbaga ng aramiden da ken kuana. Kunana surutan da. Sumurot tayo ano yung inayaban na tayo ni Apo Isus. Ada dayjay commitment tayo 100%. Hankit di nga kuna tayo 85 lang katagita duma ket masapol mat ari reserva akti bagik han kakapsat. No sumurot tayo kay ni Apo Isus sa kagasuta porsyento. Anin nga napudnong isusurot no dapay laeng natay panagudang-udang tayo no dapay la dayjay makalaped nga 10% no 20% nga santa isusurot ken kuana. Isu nga di Matthew 4 versikulo 19 naglawag kunatan na. Idinayaban na giti adalan na kunana na giti adalan surutan na. Sumurot tayo ken ni Apo Isus. Amuyo ti kidkiddawen ni Kristo kada tayo. Gagayem ken kakapsa. Kayat kuman nga agaputi pusok dahil. Ti kidkiddawen ni Apo Isus kada tayo. Ibaga na nga aramiden tayo dagiti nakaskasdaaw abanag nga isu dayjay panangipakita nga napudno tayo nga adipen ken ni Apo Isus. Anya ti kidkiddawen ni Kristo kada tayo nga adipen na kadagitoy kamudya ng alaldaw. Adlada. No basahin tayo nga nalaing. Ijay libro ti Juan kapitulo 12 versikulo 26. Sa tayo mapan umalati ijay Colosas 2 versikulo 6. Kunana dito dinggin nyo. No adda agserbi kanyak surutan na kuma nalawag kakabsat. Wen surutan tayo. Ket no adino tayan ko ayan tumet ijay ti adipen ko. No adda agserbi kanyak iso ti itan okto ti ama. Nakita yo kakabsa. So nga, no talaga mo ilang ay ayaten tayo ni Apo Diyos. Tikid-kidawin na kada tayo kakabsa. Sanga gasot a porsyento. Kunana no adda agserbi kanyak surutan na kuma. Ket no adino tiyan ko agyan tumet ijay ti adipen ko. Kakabsat king gagayem. Ti susurot kini Apo Isus. May sadayta nga commitment. May sadayta nga panangitalaga. Asino laeng kadi ti ulidan at tuladan tayo. Amuyo ni Pedro imparangarang na analawag. Ije umuna nga Pedro 2 versikulo 21 kinunana ni Kristo laeng tamay paay iti daytoy na awis kayo. Ta ni Kristo nagsagaba met gapu kada kayo.
ket nangibati kada kayo ti ulidan tapno surutin nyo dagiti addang na. Adu dagiti addang ni Apo Isus. Addang ti kinapakumbaba. Addang ti kinaragsak. Addang iti panagserbi. Addang iti kinamanagiten. Addang ti panangayat kadagiti sabsabali. Na saan nga kinabukbukunan kakabs. Asino kadi dagiti saksaklawen ti sisurot kani Apo Isus. Addada dito no basaen tayo nga talaga ti nasantuan nga surat. Addada dagiti saksaklawen abanag na masapol nga may palagip ken annuruten ti maysa a napudno nga adalan ti Apo a sumurot ken kuana. Nagpintas iti sasauen kakabsat. Dagiti nga nuruten ken saklawen ti susurot ken ni Kristo anay lanad na iti Sagrada Escritura iti Matthew 16 versikulo 24 hanggang 26. Kastiti kunana pinasantuan nga surat na lawag dagiti saklawen dagiti bambanag nga anuruten no sumurot tayo iti manupot tayo. Kunana idin kinunana ni Jesus kadagiti adalan na. No siya sinuman a tao ti mayat nga umay sumurot kanya. Paglikodan na anya. Paglikodan na ti bagina. Ket alaen na ti krus na. Ket surutan na. Tauray siya sinu amayat kuma amang isalakan iti biag na isu mapukaw nanto. Ket uray siya sino ang makapukaw iti biag na gapu kanyak. Isu iti makasarak to. Ta asinuman nga tao asinuman a tao a sumurot ken kuana. No mapukaw nanto ti kararwana wenno anya ti ited ti tao asukat ti kararwana anya nga nagimbagan kakabsat. Umuna no sumurot tayo kinabas paglikodan tayo. Dagiti bagbagi tayo. Anya dagiti paglikodan tayo. Dagiti bambanag nga mangrenrenek dagiti kaykayat daytoy nga bagi. Naisukong amin dayta ken ni Apo Isus kakabsat. Anya pay paglikodan na dagiti bambanag na nakairuwaman daytoy nga bagi. Masapol nga may ruwaman dagiti galad. Galad ti kinasanto na adda ken ni Apo Isus. Kasano ti isusungbat to dagiti karnero ni Kristo iti timek na. Adalayang may sabanag nga ammo ni Apo Isus ti kuko na. Ammo na ket mangeg na dagiti karnero mangeg dati timek ni Apo Isus. Nga magalwad tayo ta sabali na labit nga timek ti dengdenggen tayo. Haan nga ti timek ti masirib. Haan nga timek uray ti asinuman nga agkuna nga nasanto na tao. Nga duma maalilaw tayo katagitin nasaya at nalamuyot manglamlamyong asarsarita. Ngem laing ti timek ni Apo Isus malasin tayo agsipod ta manangaasi day nga timek. Timek nagpakpakasi ken ka. Amapan ka ken kuana ket maadan kantu iti talna inana ken bangar iti daytoy nga biag. Ye Juan 10 versikulo 27 kinunana dito. Dagiti karnero denggenda ti timek ko
ket amok ida, ket surutan da. No titimek ni Apo Isus iso ti mga gan tayo hayatan nagkakapsa. Nakaimbag day nga timek. Agsipod tayo so day ti timek nga panangawis. Timek nga mangited iti naragsak narang ayab yan. Timek nga mangipaiken ka. Nga mangagas dagiti amin nga dua-dua ken dagiti sagsagobanit na pisikalan man ken na spirituan. Timek nga kunan na ken ka. Sumurot ko kanya. Ikang ka dagiti dandana. Nga ti saok, iso ti pagsilawan ka dagiti dandana tapno umay ka kanya. Daddo makakapsat. Dagiti bambanag laeng nga kay kayat daytoy na imbasulan nga bagi no daduma iso laeng ti kayat tayo a matungpal. Nga saan metten nga di kayat ni Apo Isus ti matungpal. So kunana no ayaten da kanya. Tungpalan da. No incommit mo ti biag mo nga agbalin ka a Kristiyano ket italagamon a mismo dayta nga bagi. Denggen tayo dayay timek na sumurot kayo. Ket sumurot tayo ken kuana nga sibubulos. Nga awan dagiti makaygawid nga maysa wenno 2% iti paraglayon tayo na mapan ken ni Apo Jesus. Gagayem ti susurot ken Apo Jesus kidkidawen na iti panagsakripisyo. Dadto maawan ti sakripisyo tayo. Kaya't tayo lang na dyan nanamay abiyag. Awanan ti susuot. Ngam amuyo dagiti tattao nga sumurot ken ni Apo Jesus. Adu ti suot da. Inton umay dagiti nga suot ken pakasubugan ti biag mangipakpakita nga sika palpalanasen ni Apo Dios dito nga biag mo. Kas nga datay landok nga may panjibigang umapapoy. No mabaybayag nga dayta nga landok ket may pan iti apoy. Tumibtib ker kakapsa. So kuna na to'y ti susurot ken ni Apo Isus kidkid daw na ti panagsakripisyo. Umay dagiti banag nga panangtalikod ti bagi ket ni Apo Isusen ti pangipaayan tayo dagiti biag nga panagsakripisyo. Awan ti uray anya apag tengtengaan wano anyaman abanag nga pakaygawidan. Agsipot ta kunana no kasta nga rod uray siya sino kada kayo at di na paglikudan dagiti so amin ako ko na saan nagbalin na adalak. Na minsan nga panawen ni Evangelista nga Billy Graham nalaing daytoy a pastor nga mangmangted kadagiti nakaskas daaw abalbalakad ken mensahe ti panakaiturong ken ni Apo Jesus. Ada idi ni Billy Graham aramiden na ti maysa adakkel nga Billy Graham Evangelistic Crusade panangas kasaba ijay siyudad ti Seattle, Washington. At dadating iti ayudante na kumakanta ken na duma-duma nga nalatak nga tattao iti beneg ti relihiyon. At dadaidi ipangpanguluan dati panakaapit digiti adu nga tattao nga kayat da nga isugo ti biag da ken ni Apo Jesus. Idi dito nga panawen adda ni Billy Graham je Seattle, Washington.
Day tangarabi kahit nang ikasaba may papan iti isusuro. Kani Apo Jesus. Nairanamit nga ni Marilyn Monroe day di actress nga dinamag iti pelikula iti Amerika ni Marilyn Monroe. Ada idi nga agbakbakasyon di Seattle, Washington ket agasidag dalauna iti hotel nga paggigyanan aday di Diyos ti alwad ng ebanghelista nga Billy Graham. Naibaga ti ayudante ni Billy Graham nga agkaruba dalaeng ti hotel. Ket kinunada diyang ayudante Apo ebanghelista Pastor Graham addamagket ditoy ni Marilyn Monroe. Agbakbakasyon ket kinunana nabayagan nga panawen na kayat nga agatendar daytoy nga actress kadagiti gimgimong wenno kaskasaba. Mapan kay ket diken kuana kakasarita yu dagiti mangibagi ken kuana nga ahensya. Nadadaman dagiti tattao nga kadwa na ibagayo taawisek into narabi. Ket sakbay ko nga awisen nga umay agdengeg dito stadium makitulag kayo ta si ayatak nga mapan ko ikararagan taga sidagmet dati hotel nga paggigianak ken ti hotel nga paggigianan na. Ibagayo ken Marilyn Monroe kayat ko nga tarigagayan nga sarungkaran ikararagak sa kung taawisan ti panangay kasaba agsipod tayo dun rabi ikasabak ti isusurot tayo kani Apo Jesus. Napangarod day di ayudante ni Billy Graham di may sajay karoba nga hotel nakisao iti mga pangulo ti ahensya ni Marilyn Monroe nga ti ebanghelista ani Billy Graham kayat na ti makisinarak ken mangikararag dati agdindinamag nga actress. Idin nga napan dati nga ayudante iti mangi matmaton iti grupo ni Marilyn Monroe kunana kayat umay ni Pastor Graham may kararagan. Nakaragragsak day di mangibagi ni Marilyn Monroe kunana saludsudek matlaeng ti actress no tarigagayan na ken sungbatan na dayta nga kiddaw wenno iyawis dagdindinamag ng ebanghelista. Anya kaditi panggap ni Ebanghelista Graham, sinuludsud da ito nga mangibagay kay Marilyn Monroe. Ni Pastor Graham kayat na. Ti makisinarak agsipud ta kayat na met nga maamuan na ti damag ti panakaysalakan. Tahan na kayat ni Ebanghelista Graham nga may kapis dayjay na imbaglaunay nga damag inton rabiken anak kayat nga mamisan ni Marilyn Monroe daytoy agundaway para kisinarak tapno iyam amuna ken iya sidegna daytoy nga actress ken Apo Jesus. Napangarod ti mangibagi ken Marilyn Monroe ija kwarto na ket kinuna ni Marilyn Monroe saan pay nga ita awan ti tiyempok kadagita abambanag. Awan ti tiyempok kadagita abambanag. Napangarod na ti mangibagi kini Marilyn Monroe ti ayudante ni Billy Graham ket kinuna Pastor akadwa ni Billy Graham kastoy man ti kuna ti actress nga awan kanu ti tiyempo na kadagita abambanag. So nga dispensarin nyo tadat amat ti sungbat iti actress. Awan kan ti tiyempo na kadagita abambanag. Napangaruden ti ayudante ni Billy Graham iti hotel nga paggigian dat agkaruba ti hotel. Ket kinunana Apo Ebanghelista Graham. Inaramid mi ti kabalan mi. Kastamet iti mangibagi kini Marilyn Monroe ket kinunana awan kanu ti tiyempo na kadagita abambanag. Nga
iimbitar mo, iyawis mo. Anyan nga nagladingit. Dayta kumati nakaskas daw, agundaway nga ni Marilyn Monroe mayasideg kini Apo Isus. Tagbibiyag tinaimbasulan abiyag kabayatan. Iti panagbalin ng aktres ken panakirelasyon na kadagiti na dumaduma lalaki. Iti biyag na. O awang kano ti tiyempo na kadagiti abang banag. Napangarod ni Billy Graham na nga saba. Dahil tadakkel nga stadium may Seattle, Washington. Idin nga karkararag katrikpanan iti awis kadagiti umay mangi talaga iti biyagda. O inyawis na ado dagiti tattao. Nasurok asa nga ribo nga tattao ti nagtakder immasideg. Iti dayjay pagbitbitlaan ni Billy Graham tato inyawat da iti biyagda. Pampanunutin ni Billy Graham ti kararwa ni Marilyn Monroe. Sapay kumatanangig na itang timek. Awis ti panakaisalakan. Idin ngagbiyahidan katagawid ng di hotel. Nangaganda iti anunsyo, iti radio, babaen, iti may sa adamdamag. Iti dayta at tiyempo, iti dayta nga stasyon ti radyo nga pagdingding ganda, iti unag ti kotse. Kat kunayan na di jay nga may isang oras ti naglabas na sarakan dati bangkay ni Marilyn Monroe nga nag-suicide. Iti unag ti hotel na paggikyanan na. Hindi na yawis kinunana ni Marilyn Monroe. Awan ti tiyempok kadagita bang panag. Matarigagayan tayo mo't lang ti sumurot kini Apo Jesus. Sumurot tayo kinukwana. Ited tayo ti sa gasot a porsyento. No kunana, no ayaten dak tungpalen dak ket tungpalen iti bilo. Mapantay kinukwana. Ninayaban na tayo ngagbalin nga anak na adipin alalaki ken babae nga awaten tayo kini Apo Jesus ket kunana no tarigagayan yung mutlaeng na sumbrek iti biyag. Sumurot kayo kini Apo Jesus. Dalawag ko na dagiti karnero dengged na titimek ko. Kat amuda ida, amok ida, kat surutan da, gagayem ken kakabsat. Natarigagayan tayo matagbalin nga dalan ni Kristo. Ipanguro na tayo ti dayto yung aldaw, kat kunayan tayo Apo. Si bubulos sa kagasot a porsyento tumaiken ka, sumurotakken ka, tanyaman na pagkayatam. Katawaten ka kasmanubot ko. Iti daytan aldaw. Diliplipatan tinapasamak ken Marilyn Monroe. Saan na nga inala daytan dakkalagundaway. Iti panangamuna ken ni Apo Jesus. Iti naited dayta agundaway. Ure may salaan ko mga addam. Kat kunain na ko mauwapo. Anyan nga nagimbag, tanangag ko. Iti awis ti panakay salatan. Iti dayto yung kanito gayem, awisin na kaniya. Dimbla italaga. Tabiyag mo ken kuana. Kat pastrekemon, may Apo Isus ita pusong. Kat isun ti manubot, ken mangisalakan ken ko. O Diyos mi, ama nagayatunay. Naitadmanan da ito'y apakpakasi kadagiti amin nga dumdumngeg titimek tinamnam. Itatadagon daway mi o Apo pastrekemen ni Apo Isus kadagiti puspuso mi. Isukumi nga nananay dito nga biyag. Pangasim kadawin ton may mun alaen dagiti kukam. Siya ko Apo kanti kamaa. Kandigiti amin nga dumdumngeg nalabit ko nam ti dayto kanito. Laglagi pento Apo. Na isalakan na kami iti pag-ariam. Nagyaman kami unay, dahil tinakaskas daw nga ayam ti manubot. Nagpaay ti dayto yung aldaw kada kami,
amay at sumurot ken kuha nagsipod ta dinaw at mida. Tinapatay kanagan na po nga Isus. Amen. Kapuna dyan